Ginu, busyan mu wari pu ring labi ku. Ban agkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisyan, itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uli kang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan. Ining menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu, at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung sauman mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe ing e na ku miyuman mikasala. Lain kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Mangaikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus. At ing pusu kung magpitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Mangga itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin kang Santa Monica, itangan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, tipa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mengawaglit, uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan, a kapat dang bina ring kayanakan a ding katubale. Nune mela sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ting upaya king pangabie ming mikakasundut, misasanlub keti, a palaran ming miyabe-yabe mu naman kayung banua. Antimo ing pamiyabe mi ngeni, iko ning asawa mu at anak. Kanita dalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. King pung katahimikan, sambilan ta na ngeni ing kekatang pansariling grasyang buring nabangnan, king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak na i San Agustin. Pagalang mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestan nang Santa Escolastica. Siklaud tamu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemic king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. Santa Escolastica. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masi-sponsor king pamiparangal king Birhen ning Lourdes, Mr. Franklin and Mrs. Lilian Lising Borromeo. Pasalamat da ding makatuki, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelita David, Erwin Dolores Inventor and family. Barangay Santo Cristo in honor of San Guillermo. Birthday thanksgiving da di Father J. Salvador Dranreb Tumang at Sonia Sica. Safe travel, Edwin Pangan. Ordained anniversary, Monsignor Eugenio Reyes. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family, Monet Gutierrez, Doctora Judith Borromeo, Martin Borromeo, Mr. Carlos and Mrs. Kat Tengkiat. Guidance of the Holy Spirit, Jacob and Julia Tengkiat. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Emerito, Anastasio, Francisca, Maria Ruth, Karen, Alejandra, Daniel, Maria Luz, Eduardo, Romeo, Domingo Senior, Jose, Herlinda, Domingo Junior, Monsignor Felicito, Ezequiel, Felipe, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Tomas, Eufemia, Arsenio Senior, Roberto, Pablo, Juliana Fortides, Maria Jensen, Librado, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamulat. Ave, Ave, Ave. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Piyesta na pu ngeni ning Santa Escolastica, na kapatad na pung San Benedicto, na pangaditan la pu reng Benedictine Sisters, kambe ring karelang eskuelang pelagyu da kang Santa Escolastica. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at manyad ta pang tawad at pakalulu king Ginu. Ginu, ika ing linalang king maula nang kaladwang Santa Escolastica. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing pialambawanan nang Santa Escolastica king pamakisanmetung na king Dios. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing minantabe kang Santa Escolastica king pamipatutu na kang Kristo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kabang gaganakan ming kapiestan nang Santa Escolastica, aduan ming asayuan da ka kambe ning lugud, at akamtan ming ganap a tula kapamilatan ding kayang alimbawa. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Inyang matua ne i Aring Solomon, ding babaing kasese na, yingyung de king pusu karing dios-diosan. E ne mabilug a lub king Ginung keyang Dios, antimo itang milyari kang David a tatang na. I Solomon migmula yang meging alagad nang Astarte, ing diosa ring Sidonios, at meging alagad ne namang Milcom, ing makasumami rang dios-diosan ding Amonitas. Dinapat ya ketang e makatula king Ginu, at e ne lubus kikilala king Ginu, antimo ing kanitang depatan nang David a tatang na. At milyari pa, mitalakad yang altar kang Kemos a dios-diosan ning Moab, at kang Milcom a dios-diosan da naman ding Amonitas. Telakad ne keta king bunduk nangan nang aslagan ning Jerusalem. Makanyan mu naman ing depatan na para karing asawa nang manibatan king aliwang lugal, a pasidaun insensu at sakripisyu karing karelang dios-diosan. Ing Ginu mimua ya kang Solomon uling ing pusu na tinikus ya king Ginung Dios ning Israel, a pepakit keya makataduang ukdu, at minawal kanita keya king pamanuki karing aliwang dioses. Dapot e ya tinupad king utus na keya ning Ginu. Inya ing Ginu nganang migsalita kang Solomon, "Anti ning makanyang kapanyaptan at e ka tutupad king kakung kasunduan, o karing kautusan a dinuan ku keka, alang kapilisyan, ilako ke keka ing kayarian, at ibie ke king metung karing kekang talasuyu. Alang-alang kang David a ibpa mu, makanyan man, e ku daptan iti kabang ating bie mu. Dapot ilako ke karing gamat ning kekang anak. Anti man keta, e ke pa ilako ing kabilugan a kayarian keka. Alang-alang kang David a talasuyu ku, at alang-alang king Jerusalem a pakamalan ku, lakwanan keng metung a tribu, ing Anak mu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Mapalad la ring taung tutupad karing utus na, ding parating darapat king matulid. Ginu, e mu ku sa kakalingwan potang ing kekang balayan, keka neng saupan. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Ing depat da ya ing memakiasawa la karing paganu, at menugaling kalupa ra. Sinuyu la naman karing karelang dios-diosan, at iti meging dalan ne ning karelang kasiran. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Pati anak dang lalaki at babai, karing dios-diosan ning Canaan, karin da la inampang. Meragul ing mua ning Ginu karela, mesumami ya karing taung pinili na. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie, atilu keka ring amanu ning bie alang angga. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus minta ya king sakup ning siudad ning Tiro, minta ya king metung a bale, at e na buring mabalu ing atyu karin. Dapot e ya mekasalikut malambat, ing metung a indung makianak a babaing makiespiritung marok, abalita na king atyu karin i Jesus. Iting indu minta yang agad kang Jesus, at siniklaud ya king arapan na. Metung yang dayuan. Tubu ya karin Fenicia, Siria. Pekisabi nang mayap kang Jesus ing palula ne sa ing espiritung marok king anak na. Dapot pekibat nang Jesus kaya, "Mumuna tala pa mung pakanan ding anak. E matulid ing kuanan ing pamangan ding anak at yugse karing asu." "Tutu pin pu ita, Ginu," nganang mekibat ning babai. Dapot agyang ding asu lalam ning lamesa, makapangan la king mugmug a yugse ring anak. Uli nita, sinabi nang Jesus kaya, "King uli ning pekibat mu, muli ka, at ing espiritung marok meko ne king anak mu." Ing babai minuli ne, disnan neng makakera ing anak na, at ing espiritung marok ala ne pin kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, Among. Ituloy po natin ang ating pagninilay sa first reading. So, ito yung kwento pa rin ni King Solomon. Actually, ito yung last day ng maikling kwento tungkol sa kanya. So, si Solomon po ay ang pangatlong hari, ikatlong hari ng Israel, So, nauna si King Saul, though pinalitan siya ng kanyang anak, pero mas tinitignan na si King David ang umupong hari ng Israel pagkatapos ni Saul. At tapos nga ni Haring David ay ito si Solomon. So, si Solomon po ay anak ni Haring David sa asawa niyang si Bathsheba. Na si Bathsheba po, siya yung babaeng nakita ni Haring David habang nasa balkon na iya siya, na nagkaroon siya ng pagnanasa. At si Bathsheba po ay ang mayroong asawa na si Uriah. Na, okay. So anyway po, so yun ang nanay ni Solomon. Actually, apat sila magkakapatid, no? Kung bakit si Solomon ang pinili ni Haring David para maging kapalit niya, well, hindi ko na po alam yun, no? Actually po, ang dami niyang anak eh, no? Mga 21, oh, si Haring David. Pero si Solomon ang napusuan niyang pumalit at tumalilis sa kanya. At nalaman po natin sa mga nakaraan kung paanong binigyan ng Panginoong Diyos si Solomon ng karunungan, no? Di ba? Kaysa sa anumang mga bagay-bagay, karunungan ang hiningi niya sa Diyos, no? At kahapon po, nakita natin ang bunga ng kanyang karunungan. Dinudumog siya para pakinggan ang kanyang mga sinasabi. At yung ang kahapon, yung reyna ng Sheba ay ang dami pang mga tinanong, no? Mga inquiries, no? At siya'y kontento sa mga sagot ni Solomon. At yun nga, pinagkalooban si Solomon ng kayamanan, no? Kaya lalong yumaman ang Israel, lalong yumaman si Solomon, ang kaharian ng Israel dahil dito, no? Si Solomon po, eh, medyo mana rin kay Haring David. Pero si Haring David, eh, wawalo ang nakatalang asawa niya. At mga 21 na mga anak, no? Pero si Solomon po ay 700 ang kanyang asawa. No? At 300 yung mga concubines. No? Hindi man ako binigyan kahit isa. No? No, ang dami, no? 700 asawa, tapos 300 mga kabit, no? Concubines yun, eh. Sa Israel po noon, eh, polygamous ang, ano, mga hari. Kasi yan, eh, halimbawa yan, si Solomon, dahil may karunungan, pag may natulong na hari, ibibigay yung anak. Kaya dumami yung mga asawa. Na, kahit po yung kahapon, si Sheba, nagkaroon din ng relasyon si Solomon. Sa mga inside or ibang mga storya, nagkaanak siya kay Sheba, ano, ay sa Queen of Sheba, yung kahapon. Ayan. Pero hindi po yan ang pinakamalaking kasalanan ni Solomon. Ayan eh, parang pinapalampas ng Diyos sa Old Testament. Dito sa ating first reading ngayon, ang kinagalit ng Diyos kay Solomon ay yung pagsamba niya sa iba't ibang mga diyos-diyosan. Ito nga, dahil na-encounter ni at nakakasalimuha ni Solomon ang iba't ibang mga hari na may ibang paniniwala at pananampalataya, kaya nakuha niya yung pagsamba rin at paniniwala sa ibang mga diyos. At ang nakakalungkot dito, eh, sabi rito eh, marami pa siyang mga ginawang evil, masama sa mata ng Diyos. Pero ang pinaka-ano rito, hindi tulad ni David na mayroong remorse feeling, di ba, nung nagkaroon ng relasyon kay Bathsheba, eh, talagang pinagdusahan niya, pinagsisihan niya ang kanyang kasalanan at pinakita sa buong kaharian ang kanyang kalungkutan, na ang kanyang buong pusong at taus-pusong pag-amin sa kasalanan, no, at pagbabalik loob sa Diyos. Pero si Solomon dito, hindi man siya nag-sorry, hindi man humingi ng tawad, hindi man nagsisi sa kasalanan. Actually, dito, dalawang beses pa raw siya pinuntahan ng Diyos. para e mu king pagsisian ang ginawa niya. Pero walang ganong ginawa si Solomon. Walang pagsisisi. Kaya sa kabila po ng karunungan ni Solomon, ang titignan niyo, ang evaluation sa kanyang pagkahari, he was an evil king. Hindi siya naging best king of Israel. Ano, dahil dito. Ano, at siguro nga po sa buhay natin, though marami tayong mga accomplishments siguro, ako, sa buhay ko po bilang pari, pwedeng maraming accomplishments. No, halimbawa, dito si Among Ed, no? Tingnan niyo po itong altar. Meron pang ano diyan, meron pang bell tower, no? So, yung pong mga ganyan, eh, pwedeng accomplishments ng isang pari, eh. At even sa pastoral, yung pag-organisa, no? Meron pong mga pari magaling mag-organisa ng mga, yan, mga BEC, no? Yan. Pero sabi ni Mother Teresa of Calcutta, "We are called not to be successful, but to be faithful." We are called not to be successful, but to be faithful. At kung titignan niyo po, si Solomon, eh, parang naging successful sa pagkahari niya. Dahil sa kanyang karunungan at maraming napagawa sa Israel, but he was never faithful. He did not remain faithful to God. At siguro ito po yung ano rin sa atin, no? Ang tinitignan ng Diyos, hindi yung mga accomplishments natin. Hindi natin pwedeng ibida yan kasi kaya nangyari din yan dahil sa tulong niya. Kaya ang nalalabing dapat nating tunay na gawin at ipakita at ipamalas sa Diyos ay ang ating katapatan. At ito po yung sinasabi ni Mother Teresa of Calcutta, "We are called not to be successful, but to be faithful." Kasi pwede tayong maraming napagawa, maraming nagawa, pero hindi tayo nanatiling tapat at masunurin sa Diyos. When in fact, yun ang pinakamahalaga, ang manatili tayong tapat at masunurin sa Diyos hanggang tayo'y lumisan o lisanin ang mundong ito. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painiting ang mga kahilingan, tayong lahat na muli ay hinahakay ng Panginoong Diyos sa kanyang mga banal na salita para maging gabay natin sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan." Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para king kabilugan a Santa Iglesia, kapilan man sana e miyungyung king pamanyamba king modernong teknolohiya, bayung pamamaralan, king pibandian at king upaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ding gubyernu, e ra sa kakalingwan king ing karelang upaya, binye ning Dios para king ikasulung ding karelang sasakupan, at e bantayan do king maling kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para karing alipnan ning alak, ning droga, ning bisyu, at mangarok a karaptanan. Mikatetagan la sanang lumapit king Ginu at manyawad lunas king masisira rang paintungulan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para kekatang makatipun keti, ing matibe kapanaligan king Ginu, parati sanang manatili kekatamu, ban kapilan man, e ta milako kapanaligan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan taming sarili tang kapagnasan. O Ginu, ikatula mu sana reting kayadwanan ning mapakumbaba mung manigapung Iglesia. Ipakit mu sa kekami ing kekang pakalulu, uling ala keng aliwang panaligan nune mu ika. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, akakit ming makapagmulala mung lugud king bie nang Santa Escolasticang Birhen, at king pamipatutu na kang Kristo. Tanggapan mu sana reting kekaming ain ning kapurian, at ikatula mu ing kekaming pamagdaun. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang santo, a mitagulaling king bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing papakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan, king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung di Among Felicito at Padre Fernando. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ibpa mi, kakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. da ka king lagyu mu, aku ing Ginu, mantabe ku king bie mu kapilan man, o anak ku. Balu mu ing sablang gagawan ku, balu mu ing laman ning kakung pusu. O Ginu ku, balu ku atyu ka king siping ku. Mamantabe at maingat king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu. Aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, o anak ku. Sablang takut ku leko mu, O Ginu, nu man munta atyu ka, bantayan mu ku. O Ginu ku, balu ku atyu ka king siping ku. Mamantabe at maingat king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu. Aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, o anak ku. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu, ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a mag-ari, ya ing kaburian ning Dios, a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirait. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyaran a pamangamanu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Ban ing dignidad ning tau ya ing palagi yang galangan. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Ban ing pamanese king kalikasan, e ya milako pansin. Ban ing pamisanmetung, ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul ing kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king mangga. Amen. Manalangin tamu. Ibayu na sa niting Eukaristia ing kekaming tetagan at sikanan, o Ibpa ming malugud, ing kekaming manatili ke sanang malapit keka, kalupa nang Santa Escolastica. Kapamilatan ning pamalanggap mi king kasakitan ning bie bilang metung a dake ning kasakitan nang Jesucristo. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni luguran at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.